Haimena ze hegî ma i zai haimena ze kelum. Anui namai ge Marasam News ngking sam dai rabe suage, baudime je chitau gai ze bambe Marasam News ze tingnai mipui nsangne teleu ra hangge keda ze zai i try tew ze bam de lei. Kane leuse du pe kakge a hang i mak zai a ku tewbe ziegene, hesam ze du sa hereubi zai tew ra sak ra hangge i hereubi ze bambe ziegene, Marasam ze i sa mak ze bam de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Zai namai anui Marasam News pi nsam dai ra de lei. Chuna North East Manipur State ge naikum tingkum kum 2025 February keu tarik 9 mai ge Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh ne petâ bam gene saupen chi gai ndi de lei, zai resignation ze pei gai ndi de lei. Zai chipau chang dadege Manipur State ge chuna rei kechangbe mi du government ze tei nsam mak ze lamui rei de lei. Zai chunage Manipur State ge government tei nsap dai rabe hanggene keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh benai a petai ge MLAme mina hangsename du ngau lu ze pa Indiaram kedei gu capital Delhi ngkeu chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige ngkeu chang gaibe luage centre governmentme du du nguampau zai chirmak ze Manipur State gu Governor tew ze bamme peu ze du Indiaram kedei gu capital Delhi ge bam kuâ di ze kaka ze penui ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Manipur State ge chunage kakelobe lungki ge government ze tei nsap dai ra hangge nnum gai lei ze cheu zai pa ne government zai pa ne Chief Minister tâ bam gene saupen gai ndibe changge Manipur ge ze mi du government ze tei nsap lak ze bam de lei. Chuna Manipur State ge ze President rule kai gaibe ze keu sena sone du i ze tat de lei. Kane leuse du chuna rei kechangbe government ze tei nsap mak ze bambe ziegene chunage Manipur State gu keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh Manipur ge government tei nsap dai rabe hanggene MLAme mina hangsename du ngau lu ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge ngkeu lu ze besuitewme ramme ze ngua kampau de lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei ge specially Rajasthan benai a Madhya Pradesh State ge ze cough syrup kacheube henapoine kahenabe kau du ze reheu peibe zai penui kangkeube ge tewbe reheu tew lu ze chunage henapoine mina 12 gene 15 riagumbe Rajasthan benai a Madhya Pradesh ge penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai aibe reheu tew lube changge penui keringbe ngga gai dibe ngka seuwangbe chang dadege centre government benai a state gu governmentme zai penui aibe mipum sak i rabe lam ge piting geu ze bamme ne chibe reheu ramme gu sample lu lu ze penui test tew gaibe ge ze mâ du siabe benai a rasayan mipum ge mâ herarit tew ndat rabe zai mi hang sia rabe meru ngga lei ze penui gu report gene chipat de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Rajasthan state gu penui gu health ministryme ne sa ze aize mepuime peume ne penui ne mâ peisoibe gene lei ze du kacheu de lei ze sa lei. Kagene chuna Rajasthan benai a Madhya Pradesh state ge ze henapoine mina 12 gene 15 riagumbe penui keringbe ngga gai dibe chai ge ze chau ne mei zai aipaupeu reheu ge ze ngkau tatewbe ne chuna ria kechangbe du penui du ze lungsang sam ze ranglia gai mak re mei ze penui keringbe ngga gai dibe gu responsibility ze chau ne lu gu lau ze chunage question tew ze neu ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane ziemmena keringbe reheu tewbe gene zai tewmau tewsoibe gene mak ze chibe reheu tew gaibe gene penui keringbe ngga pe pe ziegene chuna Rajasthan benai a Madhya Pradesh state ge ze keleu kesang zai kebuak kesang ze lamui lei ze cheu chi chirmak ze chige henapoine penui keringbe ngga gai dime ki kelak hangge kangabe kechak rangkâng compensation lak 4 lak 4 pei ra hangge du announce tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize announce tew gaibe aize compensation ze lamka lam gene i du i kesang zai lamka lam gene anui question tew du lak pen chu ramme ze misongga ze bambe kau lei. Pelam zane kechak rangkâng pei gai lu ze pe gu case du ze dismiss tew ra hangge governmentme tew tew de lei. Kagene aigumbe tew mak ra hangge chunage lai kai ze zai mina kekiebe ne aibe lam ge ze question tew ze neu ze lamui lei ze sa lei. Zai aibe cough syrup henapoine kangkeube ge peibe ze tingkum kumna chang makbe kau du ane pei makbe ne i lei kacheube ze du haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane aize tingkum kumna chang mak kau du pei mak ra hangge governmentme ne du rang gai zai chirmak ze penui pum ge ze kahereube pe ra hangge risk kebe ziegene lei ze sa lei. Namai ze World Teacher Day de lei. Indiaram kedei gane September keu tarik 5 mai ge ze Teacher Day tew tew de lei. Kane leuse du kedei rie benai a global lam gene pie gai dadegane namai October keu tarik 5 mai dezaine Teacher Day ze wang wang de lei. Zai babume gu tingmik pating kum ge lona tew ra hangge zai lona ngau ra hangge ngau lube ze anui hangge mepau regabe de lei zai babume hangge penui pau regabe kat de lei. Zai namai ge du babume tingmik i gene ze zai lisi lam ge zu gaibe tingmik i ne ze wangchang dai lu ziegene ningnui teacher tew ze bamme leine ze du aibe Zeme mâ ngka lam gene recha gaibe sam ze peichang gai kakedai de lei. Zai aize Babume gu tingmik ze 1994 kum ge UNSCOme ne tewchu gaibe kau lei ze kacheu de lei. Namai tingnaimikpui ge Chief Election Commissionme bau Bihar State ge ze tebei ze tewkeu dau dui lei ze kacheu de lei. Bihar State ge anui haimena ne chi lau gu de lei, election ze lamui de lei. Zai Bihar State ge election bambe ziegene chunage voter verification ze du tew zai chirumak ze ngkau kume SIR gume Bihar State ge ze election suage ze tew de lei. Zai namai tingnaimikpui ge Chief Election Commissionme bau Bihar State tebei tewtatbe ge ze penui ne election zai voting tu rabe tingnaimikpui ze du die gai dau dui de lei ze sa lei. Ting peranchibe Cyclone Shakti tingtung hi peranchibe ze Indiaram kedei ge mâti mak ze wangchang dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize tingrui peranchibe benai a tingtung hi peranchibe Cyclone Shakti gu effect ze pi ra hangge Maharashtra State ge ze ngau kelang gu lei ze cheu zai chirumak ze UP, Bihar aibe bam ramme ge zu aibe gu effect ze pi ra hangge ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Cyclone Shakti ze kunta kakat lungki ge kilometer pelane riakseruk ze mengeu sone du ki ze tingkai ze peranchibe gene gui du gui gu lei ze sa lei. Punjab National Bank ge fraud tew ze zai scam tew gai lu ze paktibepeu Nirav Modi du ze chunage judge agencyme Indiaram kedeime teiwang ra hangge keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Kane leus du Nirav Modi ne sa ze pechu judge agencyme Indiaram kedeime teiwang gai dezaine pechu ze tew keleu gu zai tewsa gu lei ze cheu request tew ze kekiambe leisi ze peigeu chang gai kakedai de lei ze sa lei. Report gene chipatbe Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum chum benai a kum medai lungki ge ze America kedeime du du sau gai lu ze America kedei sone du hu ze zai kedeireige dilangbe market chang ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai aize report lupat kaibe ze World Trade Associationme ne aize report ze lupat kaibe kau lei ze cheu ze Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum changna ze ngkai ze teset riage ze WTTS gu market dilangbe Indiaram kedeime chang ra hangge nnum gai lei ze cheu ze America kedeime du du ntu ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Maharashtra State ge chunane mall kedi kedibe restaurant hotel ramme ze kunta ka ngkai ze medai dukan ze lat dau dui gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge ze Maharashtra State gu governmentme ne notification ze du lupat gai de lei ze cheu ze aize Maharashtra State gu governmentme ne aibe hingdi ze penui ne aize decision lukeu gaibe ze businessmanme ramme du ze pelapi ge ze misongga ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Kane leus du aize penui ne hingdi teleu gaibe ge ze hezau zuabe ki zai chirumak ze kap aibe ramme gane aize kunta ka ngkai ze medai dukan ze lat ra hangge pei mak gu lei ze cheu kane leus du restaurant, hotel, mall zai ngkau kumi dukan pezat kecham kechambe ramme zane kunta ka ngkai ze medai dukan ze lat dau dui gu de lei ze sa lei. Congress Partyme ne sa ze Pakistan kedeime fighter jet teleu rabe hangge engine ze chunage Russia kedeime ne pei ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Congress Partyme ne chunage Indiaram kedei ge government tei nsap ze bamme du sa ze penui gu foreign diplomacy i makbe ziegene aigumbe Russia kedeime na Indiaram kedeime kakge ndagene du relation i ze bam leus du chunage Pakistan kedeime du ze fighter jet teleu ra hangge engine peibe ze Indiaram kedei ge chunage Modi government gu diplomacy ze i mak ze diplomacy ze flop beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei. Indiaram kedeime na ya Pakistan kedeime kakge tesi ze i mak ze pehî pelu nsangne kakeleube zai kakebakbe kane kat se tiakbe kane kat se ngkau kumi sa ze bambe anui haimena ne chi de lei. Zai chibe kakge chunage Russia kedeime ne Pakistan kedeime du ze fighter jet kateleube ge engine ze penui du ze peibe ziegene aibe question tew ze Modi government du ze Congress Partyme ne kaneu de lei ze sa lei. Indiaram kedeime du chunage Russia kedeime taigene S-400 defence system lui dai ra hangge keda ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze S-500 defence system ze du lu ra hangge chunage heki tat ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei taige chunage aibe S-400 defence system zane lamui de lei. Kane leus du S-500 defence system ze du kanangbe ziegene chunage lu ra hangge keda ze lamui lei ze cheu ze naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu December keu riak kechangbe ge Russia kedei gu president tew ze bambe peu Putin ze Indiaram kedei ge tebei ze tewwang dui dau dui lei ze cheu ze chibe tebei tewwangbe ge ze aibe lam ge deal ze du tew dau dui lei ze sa lei. Zai chirumak ze AK-650 air defence gun ze du chuna hangge lu ra hangge tew ze lamui lei ze cheu ze aibe gimi ze seruk lui gu lei ze cheu ze aibe gimi ze minute 1 lungki ge lo chang chum ria gumbe ground firing ze du tewdau duibe kau lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State Durg District kacheube bam ge heleume mina hang 200 sone du kime du ze bangnam gai lu ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai penui du ze government job tew ra hangge, pei ra hangge penui lung ze tewpat gai lu ze chige penui du ze nguawang dui gaibe kau lei ze cheu ze penui du ze marketing tâtew ra hangge du pei kane leuse du penui du ze salary ze pei mak zai chirumak ze online gene zai kau kumi social media platform tezat kecham kechambe gene Facebook, Instagram, Twitter aigumbe gene rahangme ramme du ze tew nsia ra zai rahangme ramme ze duai ze kechak rangkâng penui tai gene kie ze zai penui tai ge heta kesiabe tew ra hangge du penui du ze jabardasti nchi telaine tew de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge chunage ze chipat de lei ze cheu zai mpuimime mina hang 200 sone du kime du ze chigene lupat de lei ze cheu zai chige penui job hanggene wangbe luage ze penui gu phone ramme ze du sut kam di de lei. Zai chunage Goodway Fashion Companyme peireige FIR ze du tew gai de lei ze sa lei. Sushant Singh Rajput pa keringbe ngga gai dibe chângge ze nnum kansia zai pe gu suspected dilangbe ze Rhea Chakraborty du ze nnum sia ze bam de lei. Zai chunage tingkum kum 5 chang dadege Rhea Chakraborty gu courtme ne passport ze penui ne lun di ze bambe zai penui taige fill up tew gai di ze bambe ze chibe passport ze Rhea du ze pei kakadai de lei ze kacheu de lei. Namai hegi gu Marasam News kane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ze video du ze kekieme taige share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai ningnui haimena ne i news kateleube luage zai Marasam teleu gaibe luage pehî pelua nsangne pi gai ze ngking gai bambe pi ziegene tuan di de lei. Pi gai ze ngking gai ni lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.